My dear students, hello again and welcome back for some more English language. معاكم مستر ممدوح السعيد وchapter 8 من قصة The Prisoner of Zenda. Let's get started. It was called Waiting in the Water of the Moat. So when Robert disappeared into the mansion, I slowly climbed out and waited by the drawbridge gate next to the castle. Now only Ditchard, Personin and Digote were left to protect the king in his prison. If only I had the keys to the king's room, but I knew I had to be patient. رودولف راسندل بيحكي لنا بيقول كان الجو بارد أثناء انتظارنا في مياه الخندق، ولذلك عندما اختفى روبرت داخل القصر قفزت للخارج ببطء وانتظرت بجوار بوابة الجسر المتحرك بجوار القلعة. والآن فقط ديتشارد وبيرسونين وديجوتي هم الموجودين لحماية الملك في سجنه، وتمنيت لو كان معايا مفاتيح غرفة الملك، ولكني كنت أعلم أنه يجب علي التحلي بالصبر أو الانتظار. It was a quiet night and it was about 1 o'clock in the morning when there was a loud noise from the mansion. I looked up at one of the windows and saw a shadow walk across the light. A woman's face cried, "Help Michael, help me." It was Antoinette de Maubert. This was exactly what I had asked her to say in my message to her. But I was around an hour too early, before my friends had reached the front door to the mansion, and before Johann had time to open it. I pulled out my sword and stood ready for what might happen. Then I heard her calling again, "Help Michael, it's Robert Hentesau," called Antoinette. طبعا كانت الليلة هادية وكانت الساعة حوالي 1 صباحا، وكان في ضجيج مرتفع من القصر. نظرت إلى أعلى أحد النوافذ وشفت ظل إنسان يسير على الأقدام عبر الضوء، وصحت المرأة اللي هي أنطوانيت دي موباه النجدة، "ساعدني يا مايكل، الحقني يا مايكل." دي طبعا كانت أنطوانيت دي موباه، وكان ده بالضبط طبعا اللي أنا طلبته منها في الرسالة بتاعتي. وكان طبعا هي صرخت بدري ساعة معايا، وكان طبعا صرخت قبل ما أصدقائي يوصلوا للباب الأمامي للقصر، وقبل أن يحين الوقت لجوهان إنه يفتح الباب. طبعا سحبت سيفي ووقفت على هبة الاستعداد ومتوقع، وطبعا يعني عامل حسابي ايه اللي هيحصل. بعد كده سمعتها بتنادي مره تانية، "ساعدني يا مايكل، ساعدني يا مايكل، ده روبرت هنتزاو." Michael must have heard Antoinette de Maubert call out, because I then heard him running to help her with his servants. There was now a loud argument. "This woman has been writing secret letters to Rosendale." I heard Robert call out, "She needs to be patient. She is my guest." I heard Michael say, "It's you who needs to be punished." There was a shout and noisy sword fight began in the room. It was hard to see what was happening, but briefly I saw Robert and Johann through the window. "That's for you, Johann," Robert called, striking his sword at him. "I know you are Rosendel's spy." What had happened to Johann? What if he had been hurt? How could he open the door for our men? From the noises in the room, it seemed that Robert was now fighting many men. Surely he would be caught. However, at the next moment, there was a loud cry and Robert jumped out of the window and down into the moat below, where he swam away. Somehow he had escaped. لابد طبعا مايكل سمع أنطوانيت دي موباه بتستغيث، عشان سمعته بيجري طبعا لمساعدتها هو وخدامه. وطبعا كان هناك جدال بصوت عالي، وسمعت روبرت بيقول المرأة دي كانت بيقول ان أنطوانيت دي موباه كانت بتكتب رسائل سرية لراسنديل ويجب معاقبتها. ومايكل طبعا قال له لا، دي ضيفة عندي وكده ما ينفعش، وانت اللي محتاج تتعاقب. وكان في صراخ وبدأ طبعا قتال صاخب بالسيف في الغرفة، وكان من الصعب ان انا اشوف ايه اللي بيحصل. وطبعا بس انا لقيت روبرت هنتزاو وجوهان من خلال النافذة، وروبرت صح روبرت قائلا قال خد الضربة دي عشانك يا جوهان، وكان بيلوح بسيفه في وجهه. قال له انا عارف كويس جدا ان انت جاسوس لمين، لراسندل. وده اللي حصل لجوهان. وطبعا انا ما عرفتش ايه اللي حصل لجوهان بالظبط بعد الضربه دي، وبقيت خايف هل هو اصيب باذى ولا لا، وازاي هيتمكن من فتح الباب لرجالنا بعد الضربه اللي ضربها من روبرت هنتزاو. طبعا كان في ضجيج داخل الغرفه، ويبدو ان روبرت هنتزاو كان بيقاتل كتير قوي من الرجال، الكثير من الرجال، ومن المؤكد ان هو سوف يتم القبض عليه اكيد. ومع ذلك في اللحظة التالية كان هناك صرخة مدوية، وقفز روبرت هنتزاو من النافذة إلى أسفل الخندق، وفضل يسبح طبعا بعيد، وبطريقة ما هرب. A minute later, Digote appeared in front of me. Digote appeared in front of me. So I struck him with my sword and he fell to the ground.
Quickly I looked through the clothes for the keys. There were three. At last I could enter the room where the king was being kept prisoner. Opening the first door, I found myself at the top of some steps which led into a cool dark room. The only light came from a small candle in one corner. As I walked down the steps, I could just hear voices coming from the room where the king was kept behind the second door. Carefully walking towards the door, I stepped back quickly when it was suddenly opened. Now I could hear Richard speaking. We mustn't kill him yet, or there will be trouble. When a person appeared, I struck him with my sword. It was person who fell heavily to the ground. بعد دقيقة واحدة ظهر قدامي ديجوتيه اللي هو الفرنسي، ضربته بسيفي فسقط على الأرض ميتا، وبسرعة بحثت في الملابس بتاعته وفتشتها، لقيت 3 مفاتيح. أخيرا يمكنني دلوقتي ده أقدر أخش الغرفة بتاعت الملك اللي في السجن، وطبعا فتحت الباب ولقيت نفسي في الجزء العلوي من بعض السلالم اللي بتؤدي إلى غرفة مظلمة وباردة، والضوء الوحيد اللي كان جاي من شمعة صغيرة في أحد الزوايا. وأنا نازل طبعا على السلالم كنت بسمع أصوات قادمة من الغرفة اللي فيها الملك، وبعد كده مشيت بعناية نحو الباب، وطبعا خدت خطوة للخلف كده، وفجأة طبعا فتحت الباب وتمكنت من الاستماع إلى حديث ديتشارد. وديتشارد كان بيقول لا المفروض ما نقتلش الملك دلوقتي والا هيبقى في مشكله. وظهر لي شخص طبعا ضربته بسيفي، وكان الشخص ده بيرسونين، وسقط طبعا على الارض فجاه. Understanding there was danger, Richard closed the door fast. Now surely he was alone in the room with the king, and remembering their plan, I knew the king was in real danger. Taking one of the keys, I quickly unlocked the door to the second room and opened it nervously. I expected to see the king had already been killed, but once inside the room I was relieved to see that Richard was being held by the king's doctor. The king, weak from illness and chained in one corner, looked in fear. The doctor was too weak to hold Richard for long, and before I could help him, Richard broke free and killed the poor doctor with his sword. طبعا لما ريتشارد ادرك ان في خطر اغلق الباب بسرعه في وشي، وبالتاكيد طبعا كان في الغرفه دلوقتي مع الملك، وتذكرت الخطه بتاعتهم فعرفت ان الملك كان في خطر حقيقي. اخذت واحد من المفاتيح وسريعا فتحت باب الغرفه الثانيه بعصبيه، واعتقد طبعا توقعت ان انا الاقي الملك قد قتل. وبالفعل طبعا دخلت الحجره وانتابني شعور بالارتياح اما لقيت طبيب الملك بيمسك بديتشارد وبيتخانق مع ديتشارد. وكان الملك ضعيف طبعا من المرض، وكان مقيد بالسلاسل في احد زوايا الحجره، وكان بينظر بخوف، ولكن الطبيب كان اضعف من ان يمسك ديتشارد لفتره طويله. وقبل ان يستطيع مساعدته طبعا فر ديتشارد وقتل الطبيب المسكين بسيفه. Okay. Dechard turned to me and said, "At last, I held up my sword, and it was lucky that Dechard didn't have a gun. We began to fight. He was a much better swordsman than me, and knew all the tricks. He smiled when he cut me on the arm, and I would soon have died if the king had not helped me. My cousin Rodolph," he cried, as if he only now realized who I was. He reached forward and pushed the legs of a chair into Dechard's body. "Push hard," I called. "Push against his legs." With the legs of the chair against him, Dechard found it hard to stand up. This made him angry, and he struck the king hard with his sword. But as he did so, he fell over the doctor's body. It was easy for me to kill him as he lay on the floor. طبعا ديتشارد دور لي والتفت ناحيتي وقال لي اخيرا، فرفعت سيفي، وكان من حسن حظي ان ديتشارد ما كانش معاه طبنجه ولا بندقيه ولا حاجه. بدانا نتقاتل ونبارز بعض، وهو طبعا كان مبارز بالسيف افضل مني بكثير، فهو كان بيعرف كل الحيل، وابتسم طبعا اما اصابني في ذراعي، وكنت قريبا من الموت لو لم يساعدني الملك. وطبعا لما الملك شافني قال لي ابن عمي رودولف، ماي كازن رودولف، كما انه طبعا ما شافنيش قبل كده. بعد كده طبعا دفع الملك جسم ديتشارد برجل الكرسي، فضل يضغط على رجل ديتشارد بالكرسي، وانا طبعا شفته بيعمل كده، قلت له ادفع بقوه، اضغط على رجليه جامد. وطبعا بوجود رجل الكرسي ضده ديتشارد وجد صعوبه في الوقوف، وطبعا ده خلاه غضبان، فضرب الملك ضربه جامده بسيفه، وطبعا بعد كده ما قدرش يقف كويس فسقط على جسم الطبيب. فكان من السهل لي ان انا اقتله لانه كان طبعا بيرقد على الارض. What the king did too, I ran where he lay. How happy I was when the king moaned.
So I knew he was alive, but before I could